tinafuna Osambeza Pulumuzi, Osambeza Pulumuzi, tinafuna mbirimo, tinafuna mbirimo, Komaosa mbeza momo, Osambeza Komaosa mbeza momo, Osambeza tinafuna nyanja mo, tinafuna nyanja mo, tinafuna nyanja mo, tinafuna nyanja mo, Komaosa mbeza momo, Osambeza Komaosa mbeza momo, Osambeza Yesu ndiye mtetezi, Yesu ndiye mtetezi, Yesu ndiye mtetezi, Yesu ndiye mtetezi, wina saoneka, wina saoneka, zina lake Yesu yo, zina lake Yesu yo, zina lake Yesu yo, zina lake Yesu yo, litakala ndawi zonse, litakala ndawi zonse, Our dear friend Esau Kanyenda, a dad, a husband, brother, a legend, and a member of our community. We draw near to God as we pray together. Eternal God, we offer you the past. We are grateful for the memories that will sustain us, even if they bring us tears. We thank you for good things, the good things we shared with Esau, for the times of contentment and affection. We acknowledge also
the unfinished business, the vain regrets that we all have, the guilt, the bewilderment and hurt. And thank you that in your love you can forgive and heal us. We offer you the present. You are at work in the duties that demand our attention, in the responsibilities that will not go away, in the kindly words of friends, in the sympathy and loyalty of colleagues. We pray for grace to recognize that these are channels of your mercy and to receive them as your gifts of kindness and love. Lord, we offer you the future. It is changed because Esau is no longer with us, and we feel uncertain and to some degree diminished, discouraged. Yet you will not fail us. You still have gifts for us to receive and work for us to do, discoveries of your unfailing grace for us to make. And at last you will reunite us with those who have gone home before us in the new life of your everlasting kingdom. We bring all these prayers unsaid, silently said, and those we wish we could have said, in Jesus' mighty name, who knows everything and who understands even our gestures. Today and always we pray. Amen. Amen. Beloved friends, we place our confidence in the love of God, who never let us go. And we claim the victory of Jesus Christ, who conquered death for us. And we take to heart the comfort of the Holy Spirit, who carries us through life to life eternal. We entrust our brother Esau Kanyenda into the hands of God. We commit his body to the elements of ashes to ashes, dust to dust, to wait the resurrection of all when Jesus calls, and we will all respond. We take a moment to be quiet, and I'm going to invite Queen and all the children to please come forward and pay their last respect. So if you hold it and keep it tension like that, just roll it with the others out. So you've got your hand around it and then just roll it out. Just put your tension in. Do you not want to hold Agora Sister Aggie, Sister Aggie.
just gently Yeah, from the just gently against your back. Like he's doing. Sorry, lift your body So guys, when we count you in, just turn, so you've got it like that, just turn the hands and do that, yeah? So you unless you just put your hand on there then. So you're going to hold it like that? Like that, yeah? That's it, yeah. So do you want to put your hand on there with your brother? Like that. We'll count you in. Okay, 1, 2, 3. go. Thank you. Thank you very much. Once again, on behalf of the family, I would like to thank you all for being here, for offering your care and love. Please continue to do so for the months and years to come. And just to remind you that at 2:30, if you've got the orders of service, you've got the address there in case you're not sure where we're going. We'll be meeting up for 2:30. So please make your way after that. Now may the Lord bless you and keep you, make his face to shine upon you and be gracious to you. May his love stay in your hearts, those you love, today and always. Amen. I'll hand over to Gina. Yeah, bigay na. What's happening now? They're waiting for shovels. Then that's the end of it. Yeah, that's the end. They'll do, they're gonna take all the things out, and then they'll bring the shovels for the guys to start filling in. But then they will stop halfway through. The machine to fill it and then raise it. I think men can. I'm done.
Ndimene ndithu wachitika tsiku la lero ku Manchester, ndipo tili kuno ndi ku Bingu National Stadium kumenenso anthu asonkhana makamaka tukamba motsokozera ndi akulu a Football Association of Malawi komanso Football Legends Association of Malawi. Ina ndi Dickson Chivwati Gondo chikale tukiyeza ndiyena kuchokera kuno ku Bingu National Stadium pamene tukamba kuti lero ndi tsiku lomwe Esau Black Mamba Kanyenda katswiri wakale wa timu ya Flames waikidwa manda kumene ku Manchester. Tikambeso kuti akuluakulu a Football Legends Association komanso ena amene akhala ali patsogolo kwambiri ndi aja a Football Association of Malawi pamene tsopano atsegula ndondomeko yokhudza ku pereka chipepeso makamakanso pa imfa imene ya Esau Kanyenda. Esau Kanyenda wasera maiko siyana kuphatizaponso mdziko muno amakamaka mu timu ija ya Duasco komwe kudwangwa uko kumenenso anakhanga tuyambira masewero ake ampira amiyendo komanso mdziko muno wasewerapo timu ngati ija ya Mighty Wanderers, wasewerapo mdziko la South Africa, waseweraponso mdziko lija la Russia. Ndi mmodzi mwa osewera ochokera kuno ku Malawi amene sewerapo na makamaka mu mpikisano wa UEFA Champions League. Ndiye anali ndithu katswiri amene ndithu analodzipereka odziwa ntchito yake ngati katswiri osewera kutsogolo, ndipo yeyo watisiya ali ndi zaka 43, anabadwa ndithu mchaka cha 1982. Ndiye mene nafotokozera pakhale ndithu ena amene tikhale tucheza nawo kuno ku Bingu National Stadium. Tikanganaso mchitunzimo ndithu mukutha kuona akuluakulu osiyanasiyana motsogozedwa ndi nduna yoona za chinyamata komanso masewero amene ndi Alfred Gangata nawonso afika konkuno, komanso kuno kwafika akuluakulu a Malawi National Council of Sports, kulinso ndithu akuluakulu a Football Legends Association motsogozedwa ndi Jim Kalua omwe ndi wapampando wa bungwe limeneli. Kunonso kulosewera amene anasewerapo ndi Esau Kanyenda monga Fisher Kondowe komanso tukamba za Russell Mwafulirwa amene ndithu anatumikira limodzi timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames. Nde iyi ndi nthawi imene ndithu amalawi anabwera pamodzi ku England kumene komwe amakhala Esau komanso tukamba za amalawi amene amamutsatira
Esau Kanyenda kuno ku Malawi amene ndithu anali okhudzidwa kamene ndi okhudzidwa potsatira imfa imene yomwe inachitika ndithu mwezi uja wa December 2025. Chinthu chinanso chimene chakambidwa kuno makamaka ndi anduna oona za masewero komanso achinyamata amene ndi Alfred Gangata anafotokozapo kuti boma ndilokhudzidwa kwambiri makamakanso ndi imfa ya amene wa Esau Black Mamba Kanyenda kapena kuti Esau Black Mamba Kanyenda mmodzi mwa akatswiri aluso kwambiri. Komanso tikumbukire mbuyomo President Professor Peter Mutharika anatulutsapo ndithu uthenga makamakanso oonetsa kukhudzidwa kwake ngati mtsogoleri makamakanso pa zimene Esau Kanyenda wachitira dziko lino. Ndipo pano tili ndi wapampando wa bungwe limene la Football Legends Association amene wandithu ndi Jim Kalua. Tingofuna imve kumbali yawo kamba kuti iwo amene ali patsogolo kukonza mwambo umenewu kuno ku bwalo la bingu. Tikulandireni pano pazodi yake. Yeah, ndathokoza kwambiri Dickson. Mwina kwa ino unakambapo kuti ndinokhudzidwa makhala mkulankhula kufikira lero lino pamene Esau akulowa manda ngati Football Legends Association mumudzamukumbukira bwanji ndi mumulira bwanji Esau Kanyenda? Yeah, ifeyo ndi okhudzidwa kwambiri monga mukudziwa jena kuyambira pa nthawi imene anatisiya pa 2 December zafika siku la lero. Yeah, ifeyo ndi okhudzidwa kwambiri fa tata ya member amene anali dedicated, member amene anachita zambiri pa mpira wa Malawi, komanso member kuti no anali ndi mtima osazikonda ofuna kuthandiza anzake andi mapadera I think paka nthawi komweka akakaje tamuso wakale kujeni ku Football Legends. Mwina ngati Football Legends naona ndithu munatumizako so nthumwi kumeneku amene wandagomezani mchawi pankhani yokhudza chitsogolo kamene tikayendetsedwe kabunga lanu limeneli nkumoneka kuti ayi zikuoneka kuti zili mdongosolo lake komanso mmakambapo kufunikira kuti anthu amene amasiya kapena amapuma azikhala mu bunga limeneli. Yeah, nzoona ati tinatumiza general secretary athu tinayesesa kuti mena titatumizaso ndi Fisher kumano panali zovuta ziwiri zitatu mwacha chikulu atiyimirira andi moka mukudziwa kuti no kukhalitsa kwa bungwe lathu tinakhazisa kuti no tizikhala zinthu ngati zimene zizi. So kwathu ndikungolira kuwapepesa kubanja komabe kuti no tinali ndi representative ndi kuti no at least uje na zatithandizako. Tathokoza kwambiri Kalua. Tathokoza kwambiri. Amene ndithu ndi Jim Kalua wapampando wa bungwe la Football Legends Association kufotokozapo kumbali yawo makamaka amene akhudzidwira ndi imfa imene ya Esau Black Mamba Kanyenda amene walowa m'manda tsiku la lero. Ndi tifuna timvenso kuchokera kwa nduna yoona za chinyamata masewero komanso chikhalidwe amene ndi Alfred Gangata. Takulandirani pano mazodi yake. Ndathokoza. Munakambapo kuti ayi president ndokhudzidwa kwambiri za imfa imeneyi komanso munakambapo zokhudza luso lomwe anali nalo mukupereka uthenga wotani pamene lero Esau walowa manda? Yeah, ndikukumbutsa Malawi kuti munthuyo wathandizira kwambiri dziko la Malawi lino kupititsa masewero amiyendo alensa kudziwa sizofusaso anthu ya Chapano amwina pankhani yokhudza umodzi umene wachitika pa nthawi imeneyi ngati ino nduna mungafotokoze motani? Ndizinthu zabwino zimakhala zovuta kwambiri munthu agwedwa maliro zimatha kutsalira wekha chifukwa ambiri amakonda uli pa mtendere mukuseka kumafika nthawi imene abale ndiye nawo samathawa ndiza anthu ambiri amathawa komano tithokoza kwambiri kuti panali umodzi pano umene anthu onse ndithu athandizira komanso kumperekeza mbale wathuyo. Tathokoza kwambiri Gangata. Zikomo kwambiri bwana. Amene ndithu ndi Alfred Gangata omwe ndi nduna yoona za achinyamata masewero komanso chikhalidwe kufotokozapo zokhudza mmene akhudzidwira ngati boma pamene lero Esau Black Mamba Kanyenda walowa manda kumene ku Manchester mdziko la England momwe takhalanso tikukupatsirani pano pa Zodiac mwatsatira bwino lomwe komanso kukupatsirani zomwe zochitika kuno komwe kwasonkhana anthu amene wakulira kapena kuti kusangalalira umoyo wa Esau Kanyenda amene anali katswiri odziwa kumwetsa zigoli mu timu ya Flames komanso kukwirirapo ntchito matimu osiyanasiyana a Africa komanso Ulaya
kumeneko kumene ndithu wakhala kutumikira masewera ampira wa miyendo. Komanso tifotokoze kuti yemwe ndi kazembe wa dziko la Malawi kumeneko ndi ku England amene ndi Abisika anafotokozaponso kuti boma ndilokhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi ya Esau Kanyenda amene ndithu waikidwa m'manda tsiku la lero kumene ku Manchester. Tikhalebe ndithu kumakupatsirani makamakanso osiyanasiyana amene abwera kuno pamene tikamba kuti leroli ndi tsiku limene Esau Kanyenda walowa m'manda. Tikamba za iwo amene anabwera kuno tafotokozapo kuyambirira kuja kuti tinali ndi nduna yona za chinyamata komanso masewero Alfred Gangata komanso wapampando wa Football Legends Association na Jim Kalua anafika ndithu kuno. Tukambanso za wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM amene wa ndi Christopher Madalitso Kuyera. Iyi ndi nthawi imene anthu amabwera pamodzi mwachikhalidwe chake wina akaferedwa amabwera limodzi ndithu ngati mene taoneranso amalawi amene amakhala mdziko la England amene ndithu akwanitsa kumperekeza Esau Kanyenda. Chikhalidwe cha Chimalawi chimadziwika moteromo kuti anthu amakhala limodzi pa nthawi yomwe pagwa zovuta komanso pa nthawi imene anthu akukondwera kandi ukwati akumwa thobwa kuvinirira kuti ena alowa mbanja timakhala pamodzi. Chikondi chimenecho chaonekanso pa nthawi imeneyi chimwalireni Esau Kanyenda. Taona ndithu anthu osiyanasiyana makamaka akupereka mauthengawo motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika amene ndithu adafotokozaponso za ukadaulo kapena ukatswiri umene ndithu Esau Kanyenda anali nawo makamaka pa masewero ampira wa miyendo. Ndiye zomwe zachitika lero amakamba Jim Kalua kuti zikusonyezanso makamaka nkhani yokhudza umodzi omwe ali nawo ngati Football Legends Association pamene tuli kufotokoza kuti mmodzi mwa akuluakulu abungwe limeneli Agomezani Nchawi ndi mmodzi mwa amene ali nawo ku mwambo umene oyika manda Esau Kanyenda tsiku la lero kumene ku Manchester. Tili ndi tsopano wachiwiri oyamba wa Football Association of Malawi bungwe lomwe limayang'anira masewera ampira amendo Christopher Madalitso Kuyera. Masana bwino. Yazikomo kwambiri tatokoza Mr. Chivad Gondwe. Inu ngati akuluakulu abungwe la FAM kufikira lero lino pamene tatsiriza zonse kumperekeza Esau Kanyenda mungafotokozepo motani kumbali yanu ngati bungwe la FAM? Ya ndinene kuti poyamba kufamu ku mwachidule tathyoka tikulira kwambiri. Malo ano amene akanakhalapo ndi a president athu Alfred Luhaiya koma chifukwa cha zintchito zina apita kwatumikiranso kwina ndi akanika pamene andituma ine kuti pitani mukakhale nawo pomwambo umenewo mukuchitikira ku Bingu National Stadium. Mukudziwa inuyo Esau Kanyenda anagwira ntchito tamangandika kwambiri ku dziko. Anathandiza dziko la Malawi mwatoto moyo. Amagwira ntchito ya mpira mokuti aliyense amasangalala ku Malawi kunoko. Ndiye nthawi ino pamene anasiya kusewera mpira komanso manali munthu kuti ndi wachichepereko wa mphamvu zake. Ife timayembekeza kuti tsopano timugwirisa ntchito pa njira zina kuti mwina athandize ma player amene akuyambapo kumene, amene akubadwa kumene, amene akutuluka kumene, kuti mwina alangize kwa makamaka kumbali ya kuti azipanga manage bwanji counseling zina zote chifukwa kuti mapuleya kuti asiya kusewera mpira amakhala kuti apita mu process yonse ndi experience yonse ali nayo ndi amadziwa kuti puleya uyu andivutula kuti. So iwo awanda amene timayembekeza kuti sonabwera kuithandizira counseling komanso timayembekezera kuti iwo wanda amene azikhala tsopano kuthandiza ntchito ya coaching, refereeing, administration ya mpira. Timayembekezera zambiri kwa anthu amene wawa. Ndiye tinganene kuti ifeyo tathyoka chifukwa chakuti tsopano malamba kuti iwo watithandizire ntchito yopanga develop mpira kapena kuti tikula masewera mpira akupita kala achichepere. Sono kulira komwe akulira akubanja sakulira okhayi. Ife kufamu kuti athyoka komanso dziko lonse lathyoka anthu onse osikonda masewera mpira athyoka ndipo tikudandaula. Brief in English, First Vice President Christopher Madalitso Kuyera. Today we have laid to rest Esau Black Mamba Kanyenda, a legend for Malawi football. How would you rate him and how would you describe how it has been since 2nd December 2025?
No, I can say that we have really lost a very, very important person in football. This is somebody who played the game with passion, he played the game with pride, and he flew the national flag, with total commitment. We are really saddened by his demise. From the 2nd of December, when we heard news that he has passed on, it was something that we received as a great shock, because we did not even hear that he was sick. All we heard was that he has been called to the Lord. So as the Football Association, we are really saddened. And on top of that, the president was supposed to come here to be present himself, but because of some other, equally important engagements, he is traveled. But now he said, please make sure that you go and represent me and as the association, so that we at least pay our last respect as a Football Association. Esau flew the national flag across the entire Africa, even beyond, and he was the first Malawian to play in the Champions League in Europe. That is not a mean achievement, and he scored even more than 20 goals for the national team. That is a feat that maybe a very few players have managed to reach. So I can say that we are really saddened. After playing the game of football for this long, we expect these guys now to come forward and support the development of the game in counseling, maybe in scouting of players, coaching, refereeing, administration of the game, you name it. So I can say that we have really lost. This is the guy we wanted now to come and develop the game. So we are mourning as the Football Association of Malawi, and the entire football fraternity is mourning. Not only the family is mourning, but all of us are mourning. That's why we are here. Thank you so much for your time. Thank you. Ndithu kulankhula kumeneko kwa Christopher Madalitso kuyera omwe ndi wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi, pamene tukamba kuti lero ndi pamene Esau Kanyenda wayikidwa manda, pamene akuluakulu osiyanasiyana anasonkhana ndithu kuno ku Bingu National Stadium. Tsopano ndi Wile Chambwinja amene ndithu tikhalenso tikucheza naye. Tikuyenera kumana madzulo ano pa game plan, komabe tili kuno masanano mwina ngati mmodzi mwa osewera mwatumikirapo Flames, komanso mwatumikirapo timu ya Civil Service United. Mudzamukumbukira bwanji Esau? Choyamba Esau tizamukumbukira chifukwa cha khalidwe lake. Very humble man, ndi munthu amene mwaonanso amene anthu amulirira kumalawi kuno, koma ifeyo ngati azinzake mupira mutinali ngati chibale kwambiri, nde tinali ngati amodzi. Nde kutisiya kwa Esau Kanyenda, it's a blow to the nation, kuti anali munthu amene amapeka chitsanzo kwa azinzake, even akabwera even ku kampu analibe zoti ine ndimamenya ku Europe, amapanga kumodete anzake bwino, even ku FRA amabwera amapanga kutupira, amathandizaso azinzake amene anali ndi operewedwa. Nde kwambiri zambiri tinalankhula, I think zitangochitika kumene apapa tsopano kunali kubwera ano tsopano kuzatsimikizadi kuti nzathu jadi wapita, koma mutha kuona kuti Minister of Sports analipo mpano, FA President Chair Kaluwa analipo mpano, Deputy Farm President analipo mpano. Sinza kuti tonse ndifothodwa ze Malawi kuti taluza munthu amene akanazapanga contribute to the raising of football. Ndi chinthu chomvetsa chisoni tizamusowa nzathu Esau Kanyenda chifukwa cha khalidwe lake, chifukwa kanakhala kuti ndi munthu wopanda khalidwe. Even kunja kumaona ma speech ku UK kuti amampanga praise, even kumene amakamenya professional football amamuyamikira kuti munthu anali wa discipline. Ndi ichi chikhalika semene wasiya Esau Kanyenda kuma players amene akuyamba kumene ali mu form kuti titengere chikhalidwe chimene amapanga Esau Kanyenda, mwina kutsogoloko tizapanga chifu china chake. Nde kuti madzulo ano sa first 8 tikhale ndithu tukumana bwino tokozo kwambiri wili. I think zambiri tikamba half 8 pa game plan bale wanga. Amene ndithu ndi Wile Chambwinja ndimene ndithu zakhalira kuno. Makani ya zito yakachitika pa 2 December 2025 ku England. Esau Black Mamba Kanyenda apo wakapotera, ndipo mwa uno yose vamalizikika apo vawika mdindi Esau Kanyenda uyo
wakawa nkhwanda pa nkhani ya kukhazika bola la malundi watimbapo bora vyalo vya kupambana ku South Africa kweniso vyalo vya ku Ulaya kwa wazunguko wakafikapo nditu Esau Black Mamba Kanyenda mwahuno kwangwa kupyera vyose kuika mdindi Esau Kanyenda uko ku Manchester mcharo cha England kuno ku Bingu National Stadium vantu vangubapo kuti varondozwe vyose kufumira pa kanema kanema uyo unozgeka muno mu Bingu National Stadium kuti wapereke nshindi zao za umaliro kwa mulala uyu nkhwanda chomene Esau Black Mamba Kanyenda uyo wakachanga bora mu timu ya charo cha Malawi kweniso uyo wakachapo bora ku South Africa kweniso vyaro vya kupambana taunga mosi mwangu papo kulondezga vyose pano pa Zodiac TV ndimene tikunena kuti tamaliza zonse zomwe timakupatsirani kuchokera kuno ku Bingu National Stadium komanso takupatsirani mwambo mmene wakhalira kumene kundi ku England ku Manchester kumene nditu kumachitika mwambo mmene oika manda Esau Black Mamba Kanyenda nthokozeso anzanga onse amene nditu tagwira ntchito imeneyi makamaka cha kunyamba komanso Bright Kanyama koma pakali pano kubwezereni kwanza athu ku area 47 sector 5 mumzinda omwe uno wa Lilongwe ine ndi Dickson Chivwati Gondwe goodbye. Yeah, my name is Patrick Kamdaya. I was a best friend to Esau Kanyenda. This guy was more than a friend to me. He was a brother that I could count on anything. He was my father away from home, and my kids saw a father in him, as his kids saw a father in me, and he was my best friend. He is my best friend. He's gonna be my best friend forever. I'm gonna remember him for the rest of my life because he was the guy that when I have any problem, I would make a phone call. He'll be right there for me. My birthdays have always been useless before this guy came in my life, but I always make sure that my birthdays could be remembered. He would turn up on my birthday when I'm not even remembering that today is my birthday. He is a person that I would look up to every day of my life. And kupita kwa kuluza kwa moyo wake kuzandisokoneza mpaka na kale chifukwa mwa yeyu iye anali bambo wanga akandiona amaona chimono wake amaona bambo wake away from home. As people say, DNA and blood, it doesn't make you blood, but friends are family that we choose for ourselves. He was truly a brother to me. Sini yankuleza mbili pamene anthu adzakhala kulira moyo wake ine ndidzakhala ndikusangalala moyo wake zomwe kwambiri. Nathan. Yeah, abambanga nene rasiya mwababa zili wa family yose kwambiri. Family yose yualira forever for absence yake. It's gonna be felt in our hearts. Whatever we have missed today, it's gonna be felt, and it's just for us to stay strong. And I want to thank the Malawian government, everyone else who's contributed us, who's comforted us in these tough times. Like I said, what we have lost today can never be measured. We've lost our father. He taught us so many things. He was a pillar in our lives, and his absence will be truly felt. Thank you.
Yameke mlongo yote yameke. Yameke mlongo yote yameke. Yameke mlongo yote yameke. Yameke mlongo yote. Wadizela nintendele. Wadizela nintendele. Anatuma My name is McDonald Kanyenda, Mayumba's brother. I just wanted to wish many thanks for everyone who has this ceremony. On top of that, I have to many thanks to Queen for producing our kids, and I need to take the opportunity to thank Clementina Banda all what she has done for Isu and my dad, and I want to say thank you to the football legends, more especially Jim Kalua and the whole team, including Komezgani Chawi, the General Secretary. I want to say thank you to that's the only thing I can say as of now. We are all mourning. This issue wasn't only for the Kanyenda family. This issue was for everyone who knew him. The only words I can say, I don't have much to say, but for everything, and I really appreciate it. Thank you very much. My name is Agnes Kanyenda. I'm a sister here to say my last words to my brother Esau Kanyenda, who I owe so much, and time did not give me enough time for me to pay him back for everything that he has done for me and my family. And Dr. Sobitogoze kwa winali yose amene wakhala alinafe munyengoyo wa witai ubizikomo. Esau Kanyenda anali kanga kimwene wanga kamene so anali bale kwa winali yese anali kwa jikondi. It's a big loss to our family, and I just appreciate all the good memories that we have and everything that he's done for us. I haven't got much word to say. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you. Fanane
Thank you very much. We're now going to proceed to presentation, and I'm going to be calling upon, please wait for your opportunity and time. I've got a list here to go through, and once I'm done, I'll come to the last one where I'll invite everybody else to also lay their wreath. So I'm going to call upon Mrs. Queen Kanyenda to please come forward. Going to invite Isos Kanyenda's children, Nathan, Wayne, Ethel, Yewo, Emmanuel, and Wayaka, to please come forward as well. Alright, we're going to move forward to Baba, Mr. B. Kanyenda. Please, if